Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zaj no muaj lub npe hu hais tias mus laij hav zoov es raug tsov tom. Muaj ib lub zos nyob rau pem roob toj siab. Hauv lub zos no kuj muaj ib tug txiv tsev lub npe hu hais tias Vam Xwm, hnub nyoog twb li 40 tawm xyoo lawm. Vam Xwm kuj yog ib tug neeg uas laij hav zoov ces tua tsiaj hav zoov keej keej thiab tua raug raug li. Yog leej twg nrog Vam Xwm mus laij lawm ces yeej tau nqaij ev los tsev xwb yeej tsis tshua sav li. Mus tsis deb ntawm Vam Xwm lawv lub zos ces kuj muaj ib lub zos Hmoob nyob rau ntawd thiab. Mus ntawm Vam Xwm lawv lub zos ntawd rau nram lub zos Hmoob ntshe yuav mus li 3 xuab moos, kuj muaj ib lub zos Hmoob nyob tsis deb tsis ze ntawd. Ntawm Vam Xwm lawv lub zos ces kuj yog lub zos me zog, ho lub zos Hmoob nyob rau nram hav ces kuj yog lub zos loj thiab Hmoob nyob coob dua. Lub zos nram hav kuj muaj ib tug txiv tsev lub npe hu ua Riam. Riam kuj yog ib tug neeg uas laij hav zoov tua tsiaj hav zoov keej kawg nkaus thiab. Hais txog kev laij hav zoov ces nws yeej keej kawg thiab, tab sis ho tsis cuag li Vam Xwm. Riam hnub nyoog kuj sib nrawg nroos li Vam Xwm thiab. Yog leej twg nrog Riam mus laij hav zoov lawm ces kuj yeej tau nqaij. Ntawm Riam thiab Vam Xwm lawv ob lub zos no ces kuj muaj ib lub lawv hu ua Roob Dub. Tos lawv hu ua Roob Dub no mas thaum nyob deb deb ntsia ces nws dub nciab xwb. Thaum koj mus txog ze ze ntawd nws mam li ntsuab xiab. Thaum yus mus nkag kiag rau tom lub roob dub tod ces huab cua ces txias zias, txias tshaj qhov tsis yog roob dub thiab xyoob ntoo ces loj dua txhua txhua qhov. Cov tsiaj loj xuam ntau ces yeej nyob rau tom roob dub xwb. Xws li kauv, npua teb, nyuj qus tej yog yuav tua cov loj ces yuav tsum mus rau tom roob dub thiaj li tau tua xwb. Tab sis cov Hmoob uas nyob rau ntawm Riam lawv lub zos thiab nyob rau ntawm Vam Xwm lawv lub zos tuaj laij hav zoov ces pw tom roob dub tsuas yog tsawg tsawg zaus xwb. Cov uas lawv tuaj laij hav zoov lawv pw rau tom roob dub zaum puav los kuj yeej tsis muaj dab tsi ntsiag to xwb, tab sis tsuas yog hais tias huab cua txias txias ces pw rau tod no no ces lawv pheej tsis tshua. Txog lub niag caij hlawv teb tas, nroj tsuag hlav ntsuab xiab xiab qhov txhia qhov chaw, Vam Xwm thiab muaj peb plaub leeg txiv tsev hauv lawv lub zos hauv thiaj li sib yaum hais tias lawv tuaj mus laij hav zoov ob peb hmo es mam li los ua teb, tsam txog lub caij ua teb ces ho mus ua teb lawm tsis muaj sij hawm tuaj mus laij lawm. Ces hnub no cov txiv tsev no muaj li plaub leeg nrog rau Vam Xwm ces lawv tsib leeg, lawv thiaj li muab lawv cov phom coj los kho qhov me ntsis me ntsis thiab saib tshuaj phom kib tshuaj phom ntxiv. Tawm rau tag kis ces tag kis no lawv kuj npaj npaj ntshe twb li 9 moos lawv mam li sawv kev tuaj tom zos tuaj mus. Thaum lawv tuaj txog rau ntawm chaw ces lawv kuj twb tshaib tshaib plab, hnub kuj ntseg ntsos twb pib qaij rau tid ntshe li 2 moos los 1 moos no lawm. Lawv kuj noj su tag ntawm no ces Vam Xwm kuj hais tias ob tug mus txiav nplooj thiab txiav ub txiav no los ua tsev pheeb suab. Ho Vam Xwm thiab ob tug ntawd ces mus saib seb puas muaj qhov twg muaj hneev npua teb hneev kauv dhau los es lawv ho mus caum thiab mus zov. Vam Xwm lawv peb leeg thiaj li sib faib nyias mus nyias. Vam Xwm ces Vam Xwm thiaj mus rau tom roob rau nraum kwj ha lawm. Thaum Vam Xwm mus txog rau tom kwj ha, Vam Xwm saib ntawm tej ntug dej ntawd ces kuj muaj hneev taw npua teb tsuj mus mus los los tus loj tus me. Vam Xwm thiaj li saib tim ntug kwj ha na muaj ib tsob ntoo nyob rau sab tid, Vam Xwm thiaj li mus nkaum rau tim tsob ntoo sab tid. Vam Xwm twb nkaum nkaum ntawd los ntshe li 20 nas this ces Vam Xwm twb hais tias cov niag hneev no ces ntshe yog cov niag qub qub thiab xwb es ntshe tsis muaj los ntshe yuav rov qab los rau tom chaw. Vam Xwm twb pib yuav sawv na, Vam Xwm mloog zoo zoo ua cas ho hnov lub suab zoo nkaus pheej ua ib wg ib wg. Ces Vam Xwm kuj rov qab zaum kiag rau ntawd thiab saib zoo zoo rau pem rau nrad. Vam Xwm tig kiag saib rau ntawm tus kwj ha ntawd rov yav nrad ces ua cas zoo nkaus muaj ib co me nyuam npua teb tshom tshom thiab lib lib kwj ha los txog rau nrad. Vam Xwm thiaj li saib kiag rau nram hav na has, muaj ib tug maum npua teb thiab ib tug twm npua teb lawv qab txog nrad, haj tseem lib lib kwj ha thiab hnia ntshawv ntshis lawv cov me nyuam npua qab nrad. Tus twm npua ces haj tseem los deb tsawv rau nrad pom ob tug kaus dawb paug thiab loj kawg nkaus li xwb. Vam Xwm twb xav hauv lub siab hais tias tos kom nws los txog ze ze rau mam li tua, tab sis haj tseem los txog deb tsawv nrad xwb ces cov me nyuam npua twb ntsiag kiag lub suab ua ib wg ib wg thiab tsa taub hau hnia hnia zom zaws lawm. Ces tus maum npua thiab tus twm npua nrad los kuj nres kiag thiab tsa taub hau hnia hnia zom zaws. Ces Vam Xwm xav zoj hais tias yog kuv tsis tua ces ntshe pab npua no hnov kuv ntxhiab lawm ntshe yuav khiav lauj. Ces Vam Xwm thiaj li rau ntua tsom ncaj ncaj rau tus twm npua hais tias yog tsis tua ces tsam pab npua no khiav. Thaum Vam Xwm tsom ncaj ncaj rau ntua rau ntawd ces tus maum npua ua kiag ob suab wg wg ces cov me nyuam ntawd tig loo, tus twm npua thiab tus maum npua los kuj tig loo taub hau rov qab rau nrad. Tam sim ntawd Vam Xwm kuj thooj txhij tib zag phom rau ces thaum Vam Xwm tib zag phom ces tus twm npua twb tig kiag taub hau rau nrad lawm, tig kiag pob tw tuaj rau Vam Xwm xwb. Thooj txhij Vam Xwm lub suab phom nrov poog thiab pab npua no dhia vij voog rov qab rau nrad tag nrho. Ces Vam Xwm tshwm tsuag tsuag Vam Xwm rab phom ces Vam Xwm tawm plaws los mus saib na has, ntshav kuj liab vog lawm. Ntshav kuj liab vog thiab zoo nkaus kuj los ntshav loj kawg. Ces Vam Xwm yeej zoo siab tias tej zaum raug nyaj nws yuav mus tsis deb xwb. Vam Xwm kuj maj mam taug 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 cov ntshav ntawd mus kwj ha nyuag qho tsis deb rau nrad ces kuj nce ntxeev roob rau sab tod. Vam Xwm twb taug taug los ces hnub twb qaij nroos yuav luag poob tid ces kuj tsis ncav cov npua no thiab. Vam Xwm yuav taug mus los kuj tsaus ntuj lawm thiab, Vam Xwm twb taug los deb khua lawm thiab, ces saib lawm cov npua no yuav mus rau tom rooj dub lawm. Ces Vam Xwm thiaj xav hauv siab tias rov qab mus es tag kis sawv ntxov mam cuab tib ntxo tuaj taug, nws raug mob lawm nyaj nws mus tsis tau deb heev. Ces Vam Xwm thiaj li rov qab los. Lawv plaub leeg txiv tsev uas nyob rau tom no twb ua tsev pheeb suab tag thiab twb ua leeb mov tos Vam Xwm tib si. Lawv twb kuj yeej hnov Vam Xwm lub suab phom nrov tib si ces lawv yeej cia siab hais tias Vam Xwm phom nrov lawm ib ntsis ces nyaj Vam Xwm yuav nqa dab tsi los rau lawv ua hmo. Ces lawv plaub tug txiv tsev no tsuas yog ua mov tos Vam Xwm thiab mus txiav paj tsawb coj los ci tos Vam Xwm xwb. Lawv twb tos tos ntev loo ntshe li 8 moos tawm no lawv twb txhawj tag hais tias ua cas tsis los li, es ntshe ib pliag ces ntshe tau mus caum, ces Vam Xwm mam li maub rig ruag los tshwm rau ntawd. Lawv thiaj hais Vam Xwm hais tias, Yawg, koj tua dab tsi es cas koj yuav tsis los li, peb tos tos koj txhawj tas li. Vam Xwm thiaj los zaum ntua ntawm ntug cub ces Vam Xwm thiaj li piav rau lawv hais tias, Ub, kuv tua npua teb tod, tua raug tab sis tsis tuag khiav lawm, es tag kis ntshe peb mus taug, kuv twb taug taug deb khua tab sis ntse zoo nkaus li nws yuav mus rau tom rooj dub lawm thiab kuj tsis ncav ces kuv thiaj rov qab los lawm xwb. Ces plaub tug txiv tsev ntawd kuj hais rau Vam Xwm hais tias, Ob, peb twb tua tsis laib dab tsi li, peb mus de paj tsawb coj los ci tau koj xwb, xav tias koj phom nrov ces nyaj qoos no tsis laib dab tsi ua hmo li as. Vam Xwm tias, Kav liam mas, lam muab pob tsawb los tuav lam noj. Ces hmo no lawv kuj lam tuav pob tsawb noj xwb. Plaub tug txiv tsev thiab Vam Xwm lawv noj hmo tag lawv kuj pw rau ntawm no. Hmo no lawv noj pob tsawb xwb los Vam Xwm kuj yeej hu dab xeeb teb xeeb chaw ntawm no nrog lawv noj tib si thiab. Lawv pw rau ntawm no ib hmo kaj ntug tag kis no ces Vam Xwm kuj hais tias, Peb ev khoom ev nra tib si, peb taug mus, yog hais tias peb mus taug mus ho tsis deb xwb ncav lawm thiab tsis ntev xwb ncav lawm ces peb ho mam rov qab los nrhiav chaw pw dua. Ho yog tias peb taug mus ho ntev tsis ncav ces txog twg peb pw twg. Ces cov txiv tsev ntawd kuj hais rau Vam Xwm hais tias, Es koj twb hais tias npua mus rau tom roob dub no ne, peb mus pw tod los? Vam Xwm tias, Mus pw tod mas, yog tias npua mus rau tod peb taug tsis ncav, npua mus rau tod lawm peb taug mus rau tod ces peb mus pw tod. Ces lawv kuj npaj sawb sim thiab lawv kuj ev lawv rau nra ces lawv tuaj mus taug tus npua ntawd lawm. Lawv tuaj ntshe twb li 2 xuab moos ces tuaj txog rau ntawm qhov Vam Xwm taug taug tso tseg. Tuaj txog ntawd ces lawv kuj taug ntxiv mus. Thaum no lawv kuj taug nrawm nroos, lawv paub hais tias ib hmo lawm ces ntshe nyaj tus npua kuj mus deb lawm. Lawv kuj tuaj nrawm nroos ntshe li 2 xuab moos ntxiv ces kuj tuaj nkag kiag rau ntawm roob dub. Thaum nkag plaws rau hauv roob dub ces huab cua yeej txias zias thiab xyoob ntoo ces yeej nrov qev. Huab cua ces yeej txawv hlo tom qhov uas tsis yog roob dub, ua rau lawv pob qav kaws ces yeej sawv zom zaws, vim yog huab cua txias ces kuj ua rau no thiab. Thaum lawv nkag rau roob dub lawm los lawv kuj taug los deb khua, hnub twb ntseg ntso pib qaij ces mam pom ib qho niag chaw npua los so zom zaum rau ntawd thiab pom hneev taw me nyuam npua tsuj tsuj tej ntawd nplooj qhua ntxeev zom zaws, ho tus npua raug mob ces twb los zom zaum twb muaj ib pawg ntshav rau ntawd thiab. Vam Xwm thiaj li hais rau plaub tug txiv tsev ntawd hais tias, Cov npua twb los so rau qhov no los ntshav loj kawg, ntshe peb twb cov ntshav no twb tsis tau qhuav ces peb twb taug los ntshe ze lawm thiab, es peb maj mam soj. Lawv los kuj tshaib plab lawm thiab ces lawv kuj muab lawv cov mov coj los noj ua dog ua dig, lawv kuj rov qab taug ntxiv mus thiab. Lawv twb taug taug los hnub twb pib qaij rau tid ces los poob plaws rau ib lub kwj ha. Lawv thiaj ntsia kiag rau nram kwj ha muaj ib qho tiaj tiaj tsawv nrad, ces ua cas tus npua pw rau nrad. Lawv thiaj li maj mam nyas nyas ua twb zoo saib mus ze ze ces tus npua kuj tseem tsis tau tuag, tseem ua pa sawv soom, tab sis tus npua kuj mus tsis tau lawm. Ces Vam Xwm thiaj mus kiag ze zog thiaj loos ib phom ntxiv ces tus npua thiaj li ob tuam taw ob tuam taw. Tus npua thiaj li tuag, lawv mam li los rau ntawm tus npua, lawv mam muab tus npua saib na has, Vam Xwm tib phom ces raug tus npua sab taub qab ntawd ntsoog tas, tab sis sab ko taw kuj tseem zoo thiab, tsuas raug cov nqaij xwb. Ces tus npua los haus dej ntawd ntshe yog dej txham ces tus npua kuj mus tsis taus lawm. Tus npua thiaj li pw rau ntawm ntug dej ntawd, ho tus maum npua thiab cov me nyuam npua ces kuj tsis pom, kuj pom hneev taug dej lawm xwb. Lawv los muab tus npua ntxeev kiag saib, tus npua kuj loj kawg nkaus, ob tug kaus ces dawb paug ho daws tab sis kuj tseem tsis tau foob thiab. Thaum no lub hnub twb qaij nroos puag tid lawm, ntshe li 4 moos los 5 moos lawm thiab. Ntawm tus npua tuag ntawd tsis deb rau tom ntej tom hav zoov ces kuj muaj ib tsob vaj khaum nyob ntawd. Ces Vam Xwm thiaj li hais tias, hmo no ces peb pw rau ntawm no, mus ua tsev pheeb suab rau tom tsob vaj khaum tod tsis deb tsis ze tod es peb rauv taws rau tom qab ntoo tod peb qha nqaij. Hmo no ces peb pw rau ntawm no. Cov txiv tsev ntawd kuj hais rau Vam Xwm hais tias, peb rauv taws qha nqaij hauv qab ntoo es peb mus ua chaw pw rau saum ntoo kab. Vam Xwm hais tias, peb pw hauv no xwb, peb pw saum ntoo los no no li thiab tsis muaj neeg rauv taws rau peb cov nqaij, es peb pw hauv av no es peb rauv taws qha peb cov nqaij thiab thiaj li sov, peb pw nws ntug cub ces thiaj li sov. Vam Xwm thiaj li hais tias kom ob tug txiv tsev ntawd mus ua tsev pheeb suab thiab mus rauv taws, ho lawv peb leeg ntawd ces muab tus npua phais thiab muab hlais ua ces muab cov nqaij suam coj mus qha. Ob tug txiv tsev ntawd thiaj mus txiav nplooj tsawb thiab mus rauv taws thiab mus ua tsev pheeb suab, ho Vam Xwm lawv peb leeg ces muab tus npua ntawd phais. Thaum lawv muab tus npua ntawd phais tag thiab lawv ua tau lub tsev pheeb suab ces hnub twb poob qho kiag lawm. Lawv kuj muab cov nqaij coj los qha thiab hmo no lawv tua laib npua teb ces lawv kuj los ua nqaij npua teb noj thiab ci nqaij npua teb noj. Txhua txhua zaus Vam Xwm tuaj laij hav zoov ces noj tsawg pluas los Vam Xwm yeej hu dab xeeb teb xeeb chaw noj, tab sis xyov cas pluag no Vam Xwm cia li tsis nco qab hlias hu li lawm thiab. Hmo no lawv kuj noj noj nqaij thiab ua ua lawv cov nqaij ntxeev ntxeev lawv cov nqaij no los lig ntshe twb li 10 moos ces lawv kuj lim lim lawv kuj pw tsaug zog lawm. Vam Xwm ces Vam Xwm ho pw npuab rau sab tom tus dej, plaub tug txiv tsev ntawd ces pw npuab rau sab tom os sab hav zoov. Lawv nyuam qhuav pw tsaug zog ntsiag zog ib nyuag pliag looj hlias, lawv lub qhov cub nyuam qhuav sau zog haj tseem cig luj liav xwb. Ua cas Vam Xwm hnov dheev tuam pig poog sab tom plaub tug txiv tsev tod tuaj, ces Vam Xwm nthos nkaus Vam Xwm lub teeb sawv tsees zaum ntua thiab tib kab ces ua cas muaj ib qho pob tw ntawd txaij nzees ploj ntais rau tod ces Vam Xwm nthos nkaus Vam Xwm rab phom tib zag phom lawv qab kiag rau tod. Ces plaub tug txiv tsev ntawd thiaj li sawv tsees ceev pees nkaus hais tias, koj tua dab tsi, yog ua li cas? Ces Vam Xwm hais tias, tsis paub li, kuv hnov tuam pig poog ces kuv hnov dheev kuv muab teeb kab kiag na has, ua cas pom ib qho txaij nzees ntawd rau tod lawm ces kuv cia li tib zag phom xwb ces thiaj txheeb kiag lawv cov neeg na has pawv ib tug lauj. Ces Vam Xwm thiaj sawv kiag mus tsom teeb tus pw sab tom npuab kiag hav zoov sab tod ces pom hneev tsov ntsiab ntso ntawd thiab nplooj qhua ntxeev loo rau tod lawm. Vam Xwm thiaj li hais tias, tsov los tom peb. Ces tshuav peb tug txiv tsev ntawd kuj ntshai kawg nkaus li, ces hais rau Vam Xwm hais tias, zoo li no lawm peb yuav ua li cas, peb yuav nce mus saum ntoo los cas? Vam Xwm tias, yog peb nce mus saud tshuav peb cov nqaij ces tsov yuav los muab peb cov nqaij noj tas. Peb rauv taws loj loj qha peb cov nqaij thiab peb nyob ntawm ntug cub no zov es tig xub ntiag rau tom hav zoov, nyias tuav rawv nyias rab phom, yog thaum twg hnov nplooj qhua nrov rhuaj ces tua xwb, nyaj kuj tsis ntshai thiab, peb rauv taws loj loj ces nyaj tsov yuav tsis los. Vim yog Vam Xwm lub siab loj thiab xav hais tias rauv taws loj ces nyaj tsov kuj ntshai hluav taws thiab nyaj tsov yuav tsis los lawm. Ces tshuav lawv plaub leeg lawv thiaj li los zaum ntawm ntug cub rauv taws loj loj thiab. Ua li Vam Xwm hais, tuav rawv rab phom tig xub ntiag rau tom hav zoov, tig nraub qaum los rau ntawm qhov cub. Vam Xwm thiab ib tug txiv tsev ces zaum tig xub ntiag mus rau tom hav dej, ho ob tug txiv tsev ces kuj zaum tig xub ntiag mus rau tom hav zoov. Sab nram qhov cub sab nrad ces yog tsob ntoo vaj khaum, sab pem ces ho yog lawv lub tsev pheeb suab lawm thiab. Nyias yeej tuav rawv nyias rab phom ntawm tes tos qib xwb, mloog ntsoov ua pob ntseg zoo zoo, yog nrov rhuaj tau hauv ntej ces tua kiag xwb. Tab sis tus tsov no ces nws tsis yog ib tug xwb, nws muaj ob tug tsov, yog ib niam txiv tsov ua me nyuam nyob tsis deb tsis ze rau ntawm lawv thaj chaw lawv tuaj nyob ntawm no li lawv tsis paub. Ob tug tsov no mas ntse tshaj los nyas tom lawv mas ua tes sib tshaj plaws li, nplooj qhua yeej tsis nrov kiag li. Vam Xwm kuj tsis paub hais tias yog ob tug tsov thiab ho los yug me nyuam tsis deb tsis ze ntawm lawv nyob ntawm no. Vam Xwm kuj xav hais tias yog ib tug xwb ces twb tom tau lawv ib tug neeg mus noj hmo no. thiab lawv plaub leeg rauv taws loj loj lawm ces nyaj nws noj tus neeg ntawd nws tsau lawm, nyaj nws yuav tsis los tom lawv ntxiv lawm thiab. Vam Xwm thiaj li kom lawv nyob hauv av nyob ntawm ntug cub li no xwb. Lawv twb zov li no los tau ntshe yuav luag li ob xuab moos, ces ua cas phom nrov nphoov ho nrov kloog ntawm ob tug txiv tsev uas tig xub ntiag rau tom hav zoov, nkawd phom kuj nrov nphoov thiab nrov kloog tam sim ntawd ua nws txim taws ya liab vog thiab lawv cov nqaij ces poob zom zaws rau hauv qhov cub. Vam Xwm thiab tus txiv tsev uas tig xub ntiag rau tom hav dej thiaj tig kiag nkawd ob rab phom los tua nrov nphoov tam sim ntawd rau thiab. Nkawd saib kiag ces ob tug txiv tsev ntawd pawv kiag lawm, nkawd thiaj li tswm kiag nkawd ob rab phom ceev ceev ces Vam Xwm hais tias, Muab peb ya cav taws ntawm ko los tsij ntxiv hauv no es wb nce saum ntoo xwb. Nkawd thiaj li muab kiag peb ya cav taws coj los tsij tsuag tsuag ntxiv kiag rau lub qhov cub. Nkawd nqa kiag nkawd ob lub nab phom thiab nkawd ob rab phom, ces nkawd thiaj sib tw dhia kiag mus nce rau saum tsob vaj khaum lawm. Thaum nkawd nce kiag txog rau saud ces Vam Xwm ntshai dhau, txiv neej yawg ces zis yeej los hauv ris tas, tus txiv tsev ntawd los zis yeej los hauv ris tag, nkawd tshee tshee nyob saud lawm xwb. Vam Xwm thiaj li fiv kiag lub yeem pov nkawd tag, ces Vam Xwm thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Ua cas ho muaj ob tug tsov, puag ta kuv xav hais tias yog ib tug xwb, es nws twb tom peb tug neeg mus noj, ces hmo no nyaj nws yuav tsis los tom ntxiv lawm, es kuv thiaj kom peb nyob hauv av nyob zov peb cov nqaij. Yog nws los tom li no mas ntshe nws ua me nyuam ze ze ib ncig no. Vam Xwm thiaj li hais li no rau tus txiv tsev ntawd. Lawv nyob saum ntoo ces tsuas yog mloog ntsoov seb puas hnov khawb ntoo nce tuaj mus los yog hais tias ntsia ntsoov tom lub qhov cub seb puas pom dab tsi los tod xwb. Nkawd nyob ib nyuag pliag zoj ntshe li yuav luag ib xuab moos, ces kuj hnov nrov rhuaj tom lawv lub qaum tsev pheeb suab. Ob niag ob leeg kuj tib tsaug phom rau tom lub tsev pheeb suab. Ces dua li ntawd los ces 20 tawm 30 nas this tej no kuj tua ib phom rau hauv qab ntoo. Li 20 30 nas this kuj tua ib phom rau hauv qab ntoo, nkawd yeej tua sib nrhav li no txog ntua rau thaum pom kev txoog. Pom kev txoog noog twb quaj zom zaws thiab ya nrhiav noj zom zaws. Hauv nruab xub ces haj tseem tsaus ntuj vim yog nyob rau hauv hav zoov, ces nkawd mam li tsis tua lawm. Tab sis nkawd yeej nyob rawv saum tsob ntoo saud. Vam Xwm kuj hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Ntshai dhau lawm ces cia wb nyob saum no kom tshav ntuj tuaj puv nra tag es lig lig li 9 moos 10 moos wb mam li saib ib ncig no, yog hais tias tsis muaj dab tsi nyob hauv wb mam nqis mus, es ntshe tsis tau luag ces wb cia li ncaj qha mus tsev lawm xwb. Hnub uas Vam Xwm lawv tuaj caum lawv tus npua no ces cov txiv tsev uas nyob rau lub zos nram hav nrad, nram riam lawv lub zos lawv kuj sib yaum ob peb leeg yuav tuaj laij hav zoov thiab. Muaj peb tug txiv tsev ntawd nrog rau riam lawv plaub leeg, lawv thiaj sib yaum hais tias hnub no lawv yuav tuaj laij hav zoov thiab, tab sis lawv yuav tuaj mus pw rau tom roob dub. Lawv twb pw pw tom no ob peb zaug tsis tshua muaj tsiaj loj tua, ces lawv yuav tuaj mus pw rau tom roob dub, tod huab cua txias txias ces lawv yuav xyuam xim thiab ua zoo saib. Hnub no lawv kuj tuaj ntxov ntxov cuab tib ntxo tuaj. Thaum lawv tuaj txog rau tom roob dub ces hnub twb qaij nroos ntshe li 3 moos no lawm. Riam lawv tuaj txog rau ntawd ces kuj muaj ib tsob ntoo loj thiab saud ceg kuj tav zoo ua lawj pw kawg. Ces riam thiaj li hais rau peb tug txiv tsev ntawd hais tias, Nej mus txiav ntoo los pav rau saud thiab txiav peb yav xyoob coj los tsuav ua nruab pua, thiab mus txiav nplooj tsawb coj los npog lwg me ntsis thiab pua rau hauv thiab es kom thiaj tsis no no peb. Es hmo no ces peb pw rau saum ntoo vim yog tuaj rau tom no es huab cua txias txias thiab zoov loj loj li. Riam lawv thiaj li sib faib, riam ces mus laij hav zoov, ho peb tug ntawd ces mus txiav xyoob thiab mus txiav ub txiav no coj los ua lawj rau saum tsob ntoo. Thaum lawv ua lawj tau ces hnub twb hlauv qhov hlua, riam kuj mus tua ib tug qaib qus coj los rau lawv ua hmo noj tag ces lawv kuj nce mus pw rau saum lawv lub lawj lawm. Riam lawv kuj tuaj pw ib nyuag qho tsis deb rau ntawm qhov Vam Xwm lawv tuaj pw thiab, tab sis lawv yeej nyias tuaj nyias, ib pab tsis paub hais tias ib pab tuaj li. Riam kuj hais rau peb tug txiv tsev ntawd hais tias, Pw ua dab ntub nyias ntsais, txhob tsaug tsaug zog. Lawv kuj twb pw tsaug zog los ib nyuag pliag lawm, ua cas riam hnov dheev tua ib suab phom. Ces riam txawm xav hais tias, Ob, tej zaum muaj neeg tuaj laij hav zoov thiab, los ua cas twb lig lig no lawm es haj tseem tua phom ne, yog zov dab tsi ho? Ces ntawd los riam kuj tsis tshua tsaug zog. Riam kuj nti ua khuj khuav khuj khuav ib nyuag pliag li 2 xuab moos, ces kuj rov qab nrov plaub phom sib law sib liag thiab. Tos ho paub hais tias plaub phom los phom ces yeej nrov tsis sib thooj, nyias nrov muaj nyias suab. Tej rab tua ces kuj nrov poog no, tej rab tua ces kuj nrov pag no, tej rab tua ces lub suab kuj nrov toog no. Ces yog tua thooj txhij ces kuj paub hais tias yog ob lub suab phom, yog ob rab phom no. Thaum Riam hnov plaub lub suab phom no nrov tag ces Riam kuj tsis tsaug zog li lawm. Riam thiaj li tsa peb tug txiv tsev ntawd hais tias, Nej puas tau tsaug zog? Nej puas hnov? Muaj ob tug txiv tsev ntawd kuj teb rau Riam hais tias hnov kawg, ho ib tug ntawd ces kuj tseem tsaug tsaug zog. Lawv thiaj li diaj kiag tus ntawd thiab tsa hais tias, Sawv sawv, txhob tsaug zog lawm, ua cas twb lig lig no lawv tseem tua phom plaub lub suab phom ua ke. Tus ntawd kuj sawv mos mos qhov muag thiab nug lawv hais tias, Ua li cas? Riam thiaj li hais tias, Txhob tsaug tsaug zog, ua cas lawv cia li tua plaub lub suab phom sib law sib liag? Yog lawv tua tsiaj dab tsi mas kuj tsis ntxim yuav tua plaub lub suab phom sib law sib liag. Yog xyov yog muaj neeg tuaj laij hav zoov es pw ib ncig no thiab es yog ua li cas los cas lawv ho tua plaub lub suab phom sib law sib liag. Lawv thiaj tsis tsaug zog thiaj sawv no nyob nyob txog thaum kaj ntug uas noog twb ya nrhiav noj zom zaws pom kev txoog ces lawv thiaj los ua kiag ib nyuag qho mov, noj mov rog dig ces lawv thiaj li kwv kiag lawv cov phom thiab ev lawv cov nra nrawm nroos tuaj mus caum lub suab phom uas nag hmo lawv hnov nrov rau yav pem tuaj. Lawv twb tuaj ntev loo ntshe li ob xuab moos ces kuj tuaj pom tus kwj deg uas Vam Xwm lawv los tseev npua. Lawv kuj taug taug kwj deg los ib nyuag qho pem toj no ces lawv saib kiag pem hauv ntej muaj ib qho tiaj tiaj tsawv pem, ua cas pom nplooj pawg lug pem. Lawv thiaj nrawm nroos los rau ntawm qhov nplooj ntawd los txog ntawd ces saib kiag rau tom hav zoov tod na has muaj ib tsob ntoo rau tod lub qhov cub haj tseem ncho puj pauv nyob rau tod thiab ib lub tsev pheeb suab. Lawv thiaj li nrawm nroos mus rau tom lub qhov cub thiab lub tsev pheeb suab tod. Thaum lawv mus txog rau tod ces lawv saib ntawm tej qab ntoo ntawd thiab ib ncig ntawm qhov cub ntawd ces kuj xuas phom tua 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 av ntsoog tag ntawm tej ntawd thiab. Tam sim ntawd ces Vam Xwm nkawd thiaj hu saum ntoo tuaj hais tias, Thov nej pab wb thiab os. Ces Riam thiab peb tug txiv tsev ntawd lawv kuj tsa kiag taub hau saib thiab taw phom ntswb ntshis rau saud. Ces Riam thiaj li hais tias, Vam Xwm, yog neb sav, nqis los seb yog ua cas, muaj teeb meem dab tsi rau nej? Ces Vam Xwm thiab tus txiv tsev ntawd nkawd thiaj nqis nrawm nroos los txog hauv no, quaj ib pluag rau Riam lawv thiab piav txhua tsav yam li kuv piav tas nram qab no rau Riam lawv. Lawv thiaj mus rau tom lub tsev pheeb suab mus saib rau sab tom uas hav zoov ces neev tsov los laig thiab ua nplooj lwg ntxeev loo rau pem qaum tsev pheeb suab lawm. Ces Vam Xwm thiaj li hais rau Riam hais tias, Muaj ob tug diam ntshe yog ua me nyuam ib ncig ze ze no, es ntshe peb mus tsev xwb peb tsis mus caum txaus ntshai dhau lawm. Thiab ob tug tsov no mas ntse tshaj plaws li, nws los nyas peb mas ua taw sib tshaj plaws li, yeej tsis ua nplooj lwg nrov li. Ces Riam hais rau Vam Xwm hais tias, Txawm yog ob tug los yog nruab hnub lawm thiab, peb twb rau leej peb maj mam ua zoo saib mus. Yog peb tsis tua kom tau ob tug tsov no ces peb tuaj nrhiav noj nrhiav haus hav zoov hav tsuag ntshe peb yuav tsis tau luag tuaj lawm. Ces peb maj mam caum soj mus seb nws nyob rau qhov twg, yog tua tau los tua. Riam thiaj li hais rau Vam Xwm nkawd hais tias, Los ua tshais noj kom muaj zog rau peb mam li mus, thiaj los ua tsuag tsuag mov thiab muab lawv cov nqaij npua teb coj los hau kiag ib qho. Ces lawv sawv daws thiaj rov qab noj kiag mov tsau plab npo. Lawv thiaj sawb sim kiag npaj phom khov kho thiab maj mam ua twb zoo taug qhov cov hneev tsov thiab qhov nplooj lwg ntxeev ntxeev los mus ntawd. Lawv kuj taug kiag mus rau pem qaum tsev pheeb suab ib nyuag qho tsis deb pem, ces kuj rov qab mus ze zog rau tom tus kwj ha, kuj taug ntug kwj ha ntawd rau pem lawm. Kuj taug taug mus ib nyuag qho deb tsawv ntshe li 20 nas this rau pem, ces kuj rov qab nce kiag rau tom hav zoov. Kuj nce kiag ib nyuag qho tsis deb rau tod, ntshe li kaum tawm nas this los 20 rau tod, ces kuj muaj kiag ib phab pob zeb pob tsuas rau ntawd lawm thiab. Riam thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob tug tsov no tej zaum nyob rau phab pob zeb pob tsuas no lawm na, sawv daws yuav tsum xyuam xim thiab ua zoo saib, maj mam ua ko taw sib sib, tej zaum yeej nyob tsis deb tsis ze no ntag. Tej zaum ua me nyuam rau phab pob tsuas no, phab pob tsuas no lawm nrad, tej zaum yeej muaj qhov tsua nyob rau nrad ntag. Lawv twb taug taug sab pob tsuas ntawd ib nyuag qho ntshe yuav muaj li kaum tawm nas this rau nrad, ces txog qhov ntawd sab tom pob tsuas no ces ho sawv kiag ib sab pob zeb ntawd rau saum pob tsuas, ho sab tod los muaj kiag ib lub pob zeb loj loj sab tod, ho sab tom pob zeb sab tod npuab hav zoov los ces nws ho ntxhab nplav rau tod lawm. Ho kis nruab nrab ntawd ces tshuav kiag ib qho luaj nkaus li txoj kev tsheb, ces yeej pom hneev tsov los laig mus kiag ntawm kis pob zeb ntawd rau nrad. Txog kiag ntawd ces lawv txawm pheeb zom zaws ntawm ob lub pob zeb ntawd, Riam thiaj ntsia kiag rau nrad na has, li ob lub los peb lub qua tsev rau nrad ces kuj muaj kiag lub qhov tsua rau nrad. Riam thiaj ntsia zoo zoo nram lub qhov tsua nrad ces muaj ob tug me nyuam tsov haj tseem dhia dhia ua si rau nrad thiab. Ob niag tsov laus ces kuj tseem pw tsaug tsaug zog rau nrad, ho lawv peb tug neeg ces muab tom coj los pov pawg lug rau ntawd twb muaj ib tug noj tag. Ob niag me nyuam tsov ces pheej mus ntxo niag uas noj tas ntawd tshuav tej me pob txha Taub hau tes taw ces pheej mus ntxo ntxo tej ntawd yaim yaim tej ntawd, tseem pheej dhia dhia ua si rau ub rau no. Riam piav kiag rau lawv hais tias qhov muag saib nrad, lawv ntsia kiag zom zaws nrad ces lawv ntshai kawg nkaus li. Lawv sib ntxhi yaj yaj hais tias zaum no yuav ua li cas. Riam hais tias peb tua kiag xwb, ob niag tsov hab tseem tsaug tsaug zog. Lub qhov tsua ntawd ces kuj tab tom tim tim tuaj rau lawv thiab, yog lawv tua ces kuj yeej zoo zoo tua thiab. Muaj ob tug txiv tsev thiaj txav zog rau ntawm kis pob zeb txoj kev uas tsov nkag ntawd rau nrad. Ho ob tug txiv tsev ces haj tseem pheeb rau tom ab sab pob zeb. Riam thiaj li hais tias ib ob peb thooj txhij, thiaj li suav ib ob peb ces thooj txhij plaub rab phom nrov poog rau ob niag tsov ntawd. Thaum phom nrov poog tag, pa phom dua kiag ces lawv thiaj saib ob niag tsov nrad ob peb tuam tes ob peb tuam taw, ces cia li ntsiag to rau nrad lawm. Ob niag me nyuam tsov ces ceeb pes nkaus dhia nkaum rau ub dhia nkaum rau no. Ob tug txiv tsev uas txav zog rau ntawm txoj kev ces nkawd thiaj nkaum kiag rau tom pob zeb. Vam Xwm thiab Riam nkawd thiaj txav zog los nyob kiag rau ntawm kev ntawd npaj kiag nkawd ob rab phom zoo zoo. Plaub leeg ntawd lawv thiaj tswm tsuag tsuag lawv plaub rab phom lawv rov qab npuab nkaus rau ntawm pob zeb ntawd. Lawv kuj tsom phom ncaj ncaj thiab tuav phom rawv taw ntshis mus rau nram ob tug tsov ntshai kawg nkaus li. Tab sis kuj ntsiag to, ib nyuag pliag ces pom ob niag me nyuam tsov kuj rov qab dhia dhia tawb cov niag neeg rau ub rau no rov qab los tawb niag tsov laus los ob niag tsov laus kuj tsis nti li lawm. Lawv twb tos tos li no ntshe los tau ntshe yuav muaj 20 nas this ces Riam thiaj li hais tias nyaj tej zaum khwv lawm, peb maj mam nyas mus. Lawv thiaj nyas mus txog ze ze li tshuav li ob lub qua tsev ntawd ces lawv thiaj khaws pob zeb txawb mus. Ob tug txawb pob zeb ho tshuav lawv plaub leeg ces kuj tseem npaj phom khov kho thiab cuab zoo zoo tos tua. Lawv kuj txawb txawb cov pob zeb luaj nkaus nrig mus raug ob tug tsov los kuj tsis pom ob tug tsov nti thiab, ob tug tsov kuj tsis sawv, ob niag me nyuam tsov ces tsuag ntsia ntsia tuaj rau lawv xwb. Lawv kuj taw phom ntshis thiab maj mam nyas nyas mus txog kiag rau ntawm qhov tsov nyob, kuj tuag ob tug tsov mas loj tsis loj luaj nkaus ob tug niag me nyuam nyuj txaij nraug kha rau ntawd. Ob niag me nyuam tsov ces kuj luaj nkaus ob niag aub lawm thiab, ua nyaum kawg rau lawv mas tsuas ua nkeg nkeg ntxi kaus nyas rau lawv xwb. Vam Xwm kuj chim siab thiab mob siab heev, Vam Xwm thiaj li rho kiag Vam Xwm rab riam ntawm duav los ib riag tug riag tug, ob tug niag me nyuam tsov kuj tuag pawg lug rau ntawd thiab. Vam Xwm kuj quaj ib pluag rau Riam thiab Vam Xwm kuj ua tsaug Riam hais tias ua tsaug muaj nej tuaj pab, yog nej txhob tuaj pab ces xyov yuav ua li cas, wb twb xav hais tias cia tshav ntuj tuaj puv hav tag ces wb yuav mus tsev xwb. Nej ho tuaj pab wb thiab tseem tuaj tua tau ob tug tsov lawm thiab mas zoo siab kawg nkaus li. Riam kuj hais rau Vam Xwm hais tias tsis ua cas, yog peb muab tua tau lawm thiaj li, yog peb tsis tua tau ob tug me nyuam no tseem loj tuaj thiab, peb kav nrhiav noj hav zoov hav tsuag ntshe yuav nyuaj rau peb. Twb yog muaj hmoo peb tua tau ob niag tsov laus thiab ob niag me nyuam los peb kuj muab tua tuag tag thiab, twb yog zoo kawg nkaus li tsis ua li cas. Vam Xwm kuj hais rau Riam hais tias peb sib pab muab ob tug tsov tsis tau noj no kwv mus tsev los yuav ua li cas. Riam hais tias peb rau leej xwb peb yuav kwv tsis tau ob leeg no. Peb kwv ob tug los kuj tshuav tus uas tsov muab noj ntawd lawm ces cia peb khawb qhov muab lawv faus rau no, peb rov qab mus qhia lawv poj niam me nyuam thiab lawv kwv tij, yog hais tias lawv ho yuav tuaj kwv los peb mam rov qab sib pab tuaj kwv dua. Kuj tsis yog ze ze kuj deb thiab, ces Vam Xwm thiab tus txiv tsev ntawd nkawd thiaj li mus hle peb tug tuag ntawd peb lub xauv thiab muab lawv peb rab phom coj los khaws cia ib pawg. Lawv thiaj sib pab mus khawb tau peb lub qhov muab peb tug tuag ntawd coj mus faus tag. Lawv thiaj li muab ob niag tsov ntawd hlais ib leeg ib qho thiab hlais ib qho tawv tsov coj los ua pov thawj hais tias yog tsov tom lawv peb tug neeg es lawv tua tau tsov lawm. Lawv hlais tau li no tag lawv thiaj li rov qab los rau tom lawv qhov chaw uas lawv qha nqaij npua teb, thiaj muab cov nqaij npua teb coj los faib rau Riam thiab peb tug txiv tsev ntawd thiab Vam Xwm thiab tus txiv tsev ntawd lawv ev ib leeg ib qho coj los ua noj. Lawv sawv daws thiaj li los rau tom Vam Xwm lawv lub zos. Lawv thiaj li nqa peb lub xauv thiab peb rab phom uas peb tug tuag ntawd li los rau lawv peb tug poj niam, los qhia rau lawv peb tug poj niam hais tias lawv peb tug txiv raug tsov tom lawm. Ces lawv peb tug poj niam ntawd tsuas yog quaj quaj xwb thiab khaws peb lub xauv ntawd cia saib dab muag. Ces peb tug poj niam ntawd thiab cov kwv tij kuj hais tias deb deb thiab yog lawv twb muab faus lawm ces kav liam lawv tsis tuaj kwv mus ua dab qhua lawm es cia txog caij txog nyoog lawv mam li tos los tso plig xwb. Riam thiab peb tug txiv tsev uas nyob rau lub zos nram hav lawv kuj hais rau peb tug poj niam ntawd thiab cov kwv tij hais tias lawv yeej ua pov thawj pom tau hais tias yog tsov tom. Lawv kuj muab cov tawv tsov thiab cov nqaij tsov los rau cov kwv tij thiab cov poj niam ntawd saib. Cov kwv tij thiab peb tug tuag ntawd peb tug poj niam lawv kuj tsis ua nyuab thiab. Lawv kuj hais tias thaum twg lawv tos los tso plig ces kom Riam thiab ib tug txiv tsev ntawd nkawd pab me ntsis tsiaj txhu rau lawv xwb. Ces Riam thiab peb tug txiv tsev ntawd lawv kuj rov qab mus lawv vaj lawv tsev lawm thiab. Zaj no kuv kuj muab tham los tso tseg li no. Ua tsaug rau nej cov uas tseem mloog los txog puag tom kawg no thiab, ua tsaug ntau.